Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf jawrshar dovdov jawr taef laer noeqtmq ma de. Aqyuif aqnyir-eu nymrcif-aq, ngaq-anr laqkhaq yawdui ma caer nya. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, Miqyaer nae ngaq-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq aqyuif aqnyir naeq-anr ya ja sawrlar-euq mirnae, nymrcif ngar haeq danq maqbae minav nae ngar khoerlof-aer narhaq mawf mir-a. Aqyuif aqnyir heulof pyeuf haw maqsiq. Yaerbof gui ngae tiqjawr, tiqpawf-ir maqghov shawrlarni, hawr-eu gui ngae tiqjawr, aqcawq garkawv taer boftaq nga ler ta laer, ngaq nae aqjeq tafler heu laer, khoerlof noeq haw lawr maqsiq. Gui haw ngae tiqjawr, tiqpawf-ir maqghov shawr nya, ngaq-anr beujeq maqtaf nya beu laer khoerlof-aer noeq haw lawr maqsiq. Aqyuif aqnyir nymrcif ngar khoerlof-aer aernaeq ma. Aqdir aqmar nar yaerbof teu yawqdeuv navluf, yawqdeuv navluf de, aqdui haq-anr taf-euq nga. Aqyuif aqnyir-or, aqjox taf nga laer nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer ja sawrlar ma. Ngar garkawv tiqkawv nymrcif yurlaf-awr nae ja sawrlar ma. Sanqpaq Yeqsur nae Yeqlursaqlaeq-anr ir-awr nae, uqduq tanqnymr lavshawr-euq garkawv-anr tafler-awr nae, Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 13 nae 16 lafkhoer boftaq, Sanqpaq Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma-anr le-awr, khoergar le mawr, khoergar le ngae tiqjawr, yawr anq-eu, cifmyaef anq-eu, mawrner anq-eu, khaqkhoeq anq-eu, pyur dawqpar luf-eu tsawrhaq-anr mawr nae, arcav cav pyeuf pyeuf-awr nae taedzae-aq laer, Sanqpaq Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma lavshawr-aq laer heulof boftaq. Aqyuif aqnyir-or, ngar heulof-aer naeq mawf mya. Nawr garkawv heukawv yagui mawr haw ngae, nawq-anr taf mya laer nawr noeq haw ma laq? Ngar heulof-aer naeq nya. Nawq-anr tiqbyan tiqlof taf-eu mae. Yawqdawq navluf nawq-anr taf-eu mae. Nymrcif ngar Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 13 nae 16 keuvni duq yawr ni, nawq-anr aqjox taf nga, ngaq-anr aqjox taf nga laer janaeq lar-eu jeq pyeufle. Teumirnae nymrcif heugar deuq-anr yawqghaq navluf yaerbof baflaf-awr nae, tiqkawv lof-aer daeqpyaeq-awr nae hawq ka-euq laer ngar heulof kur cawq le. Nawr nymrcif heugar heu yagui haw-awr yahaw-awr nae ngaq nae ja gar yamawr-euq nar, Miqyaer nae ngaq-anr panmaeq-eu jeq yamawr-euq nar, nawr yaerbof teu yawqbof navluf nawq-anr taf-eu dawq lawr nga, ngaq-anr bif-eu dawq lawr nga laer nawr siqler taef laer ngar heulof-aer jan le. Aqyuif aqnyir-or, ngar nymrcif aqjeq mirnae maeqhu larkhof nga laer aer-eu nar, ngaq-anr laqkhaq caer nya. Laqkhaq caer nya. Miqyaer ngaq-anr heukawv maeqlar-awq, heukawv ngaeqlar-awq laer aer-euq mirnae, ngar iqnan heulof-aer naeq mawf mya. 2023 khof dzeur-euq khoer-aq bidzeur-awq. 2024 khof-anr le-anr ngae khof heukhof-aq, aqduimaf yaerbof gui ngae, aqdui ha-anr taf-eu dawq mir-a laer guidov nyani, ghovshaw nyani, aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawqlar ma laer heulof kur cawq le. Yaerbof-aq-euq dawqtsuif taq, yaerbof nae, Jarlif nae yabi puir-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf, hawjeq Sanqpaq Yeqsur aqyawf uqduq tanqnymr nymrma-anr lavshawr-euq garkawv khoer, Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 13 nae 16-anr aertaq khoer, dawqtsuif jav laf aqyuif aqnyir-or, nawq-anr nae ngaq-anr aermawf laf aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae nymrcif aqjox nga laer, aqjox aermawf nga laer, haeq nymrcif tiqkawv lof-aer ja sawr-ir ma. Nawr yaerbof jav nar, baflaf-awr nae tiqkawv lof-aer haw ka-iq ma. Aqkar nor aqduimaf tiqkawv lof-aer haw-iq ngae, ngaq-anr aqjox taf nga laer mawrlar taef-a laer ngar heulof noeqtmq le. Nar teumirnae nawr nymrcif teugar teu yagaq-eu nar, or, yaerbof teu sanr beu, aqghoer ngaq-anr aermawf lawr nga lawr. Yaerbof teu sanr beu, haeq aqcawq khawfni pyeufluf lawr nga lawr. Yaerbof teu sanr beu, aqghoer haeq iqnan keuv pyeufluf lawr nga lawr laer nawr yamawr mae. Ngar jan ma, nawr yamawr mae laer nymrcif. Nar teumirnae Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 13 nae 16-anr keuvde, aqnymr haeq aqsur-aq yaerbof javle laer bafdov nae gui mawf nar gui-awq ghaq, aqkar nmr tiqkawv lof-aer ja sawr-ir ma. Aqdui ha-anr jeq aermawf nga, ngaq-anr jeq taf nga laer, nawq-anr jeq taf nga laer, aqyuif aqnyir nymrcif ngar laqkhaq yawdui ma caer nya. Miqyaer ngaq-anr gardeuv-anr ngaeqlar laer aer-euq mirnae, uqduq tanqnymr lavshawr-euq garkawv ngar uqdzan heulof-aer taqlaq ma aqyuif aqnyir-or. Gardeuv haw ma. Uqdzan aqjox taqlaq nga nar, uqduq tanqnymr lavshawr-euq, uqduq tanqnymr lavshawr-euq nawq-eu daefzir, nawq-eu daefzir 2023 khof-anr arnavni daefcawv taq-awr nae arnavni daefjawf taq khawf ni, Sanqpaq Yeqsur uqduq tanqnymr lavshawr le mae. Nawr heu ghovshaw lar-euq nar, 2024 khof-anr nawr Sanqpaq Yeqsur nae yabi lavshawr-eu mae, bi lavshawr nya-eu mae, nawr ghovshaw lar mae. Ngar-eu mirnae heulof noeqtmq le. Nar-eu mirnae nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer heu garkawv-anr tafler-awr nae ja sawr lar ma. Maeqhu paw maqle-euq mirnae nae aqduimaf nuima laeqhmq-eu gharduq dawqcar tiqbymr narhaq ma. Aqdir uqduq tanq-anr nuima laer aertaq-euq mae. Dawqcar teubymr teubymr narhaq-awr nae aqduimaf yaerbof-anr guiqlar-awr nae tiqkawv lof-aer ja sawv le ma. Tsawrteusanr nar ngae, miqjeq-anr byaev ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni, poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngaq khaqdaev khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Haleluya! Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Dawqcar teubymr aer-eu nar, aqdir uqduq tanq-anr nuima laer aer-eu nga. Miqyaer nawq-anr, nawq-euq nuima-anr za mawf-eu mae, nawq-euq nuima-anr hawmawr luf-eu mae laer, nawq-euq nuima nae aqdir uqduq tanq-awq laer heulof-aer aermawf nga. Nar ngar iqnymr cif jalar keuv teu garkawv-anr tafler-eu mae. Aqyuif aqnyir-anr haeq ngar heulof-aer aer ma, uqshoe tiqpov paraer, paraer ma nar nymr khawf tiqpov paraer ma. Aqdui ha yaerbof gui ngae, yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq garkawv hawr-eu yaerbof-eu dawqtsuif khoer, aqdui ha-anr taf mae laq maqtaf laq laer aqdui ha sharnoeq haw-eu jawr-eu mae. Gui-eu ngae tiqjawr khawfni, aqghoer teu-aq aqcawq-eu garkawv daer boftaq nga beu, heugar pyeuf yaf garkawv boftaq nga beu, ngaq nae aqjeq tafler heu laer Heulof noeq haw-euq jawr-eu mae. Nar ngar heulof-aer naeq ma, aqyuif aqnyir-or. Aqdui ha-anr yawqbof navluf taf-eu mae. Aqdui ha-anr yawqkawv navluf taf-eu mae. Nawq-eu daefzir gardeur anr-eu mae, aqyuif aqnyir-or. Nawq-eu daefzir gardeur anr-eu mae. Nar-eu mirnae nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer aqdui ha-eu daefzir yaerbof ardeuv-anr gar aqjox anr-eu nga. Yaerbof ardeuv teugar teudeuv garkawv teukawv aqjeq mirnae, aqjeq mirnae boftaq-eu nga. Aqdui ha-anr gardanr maqtsoeq nar, aqjeq mirnae Miqyaer nae bijav-eu nga. Aqdui ha-anr gardanr tsoeq nar khawfni, aqdui ha aqjeq mirnae maqghovshaw nya-awr, aqdui ha-anr aqjeq taf nga laer heulof-aer sharnoeq luf-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, ngar heulof-aer aer-eu ma. Aqdui ha-anr taf-eu tiqbyan tiqlof taf-euq mae. Gardeur yaerbof jeq ter haw-aer ma, aqyuif aqnyir-or. Ngar yaerbof gui-eu nae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar nae le ma de. Yorhaq deuvma, Yorhaq deuvma 2 ngar de, deuvma 2 laer ga dov yaq nga. Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 13 nae 14-anr jeq ter gui ma. Heulof boftaq nga. Yurdav tsawrhaq-euq Baqsaqkaq yawbui bui-eu aryamq paelar-awr, Yeqsur Yeqlursaqlaeq-anr le-euq mae. Khoerngae, Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer mawrner yawr hawr-eu khaqkhoeq anq-eu tsawrhaq-anr yamawr-awr, pyur parnaeq-eu tsawrhaq pyur parnaeq parnaeq-aer jawr-eu gar yamawr-euq mae. Deuvzaq 16 nae de, Yeqsur, deuvzaq 15 nae nga, Yeqsur arcav yur-awr cavpyeuf pyeuf-awr, Yeqsur arcav yur-awr cavpyeuf pyeuf-eu mae. Khoernar, uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer nae aqyawfmaf dawqtawvluf-anr mawrner hawr-eu yawrdeuq naeq-aer taedov-euq mae. Pyur parnaeq-eu deuq-euq pyur khawf ngawqkhar-awr, aqyawfmaf-euq khawqjeq ngawqdzae-euq mae. Aqyawf khaqkhoeq anqluf-eu deuq-anr khawf aernaeq-eu, Khaqkhoeq heudeuq bafdov ghae-awq. Ngaq Da-euq nymr, ngaq Da-euq nymr-anr laedzuf taqbi pyeuf-ir, taqbi pyeuflar laer heulof-aer taq mae. Aqyuif aqnyir-anr haeq gar deuv Jarlif teu teumyav deuv yaerbof teumyav deuv teu aqdui ha-anr aqgeu jeq taf nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zir-anr Yeqlursaqlaeq-anr ir-awr nae uqduq tanqnymr nymrma-anr le ngae tiqjawr, jeqgaf jeqka mr-eu deuq-anr yamawr-awr nae, aqyawf uqduq tanqnymr nymrma-anr lavshawr-euq khoer gardanr maqtsoeq gar boftaq nga laq? Maqngeur nar, gardanr tsoeq nar aqjox tsoeq nga. Iqnan ngar heulof-aer naeq nya, nawq-euq yaerbof mae, nawq-euq dawq mae, nawq-euq garkawv mae teugar teu. Teumirnae nymrcif haeq gar heumyav deuv-anr nae ja shaw lar le. Nawq-anr taf-eu ngaq-anr taf-eu nga laer, nawq-euq mawrdo ngaq mawrdo-anr aertaq-eu nga laer mawrlar-eu mae. Aqkar nawr gardeuv-anr dawqtsuif puir gar haw-ir ngae, dawqtsuif teu-aq, yaerbof nae yaerbof bipuir ma de. Aqdui ha nuinoeq nae maqpuir, aqdui ha-euq nuilov nae khawf maqpuir, yaerbof aqjox-aer taq nga laer heulof haw-ir le. Guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de. Guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-or, nawr iqnan khawf aryamq tiq yamq bifnaeq laf-awr nae, Aqda Miqyaer-or hae, nawq-euq yaerbof boftaq-eu teugar teu-aq, garkawv boftaq teu-aq, ngamaf-anr taf-eu garkawv, ngamaf-anr bofnaeq-eu garkawv mae, ngaq-anr bofnaeq-eu garkawv mae, ngaq-anr bofnaeq-eu garkawv mirnae ngar ghovshaw mawf mya. Ngaq-anr aqjox taf laf, ngaq-euq garkawv aqjox pyeuf laf laer, nymrcif Aqda Miqyaer-or hae, nawq-euq muiq-eu yawshawr saflar gardeuv jawr nae, yawqghaq navluf gardeuv hawluf-eu nuima-euq saflar-euq myavnuiv toeqpan naeq-awr bi hawmawr lawr. Nuima-euq naqbawr toeqpan naeq-awr nae bi gaqnya lawr. Aqda Miqyaer-or hae, nymrcif heu yamq lafkhoer uqduq tanqnymr nymrma Sanqpaq Yeqsur nae lavshawr-euq garkawv ngamaf-anr aqjox taf-eu la laer ngamaf ya haw-ir ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-or hae, nawq-euq muiq-eu shawr saflar gardeuv jawr nae nawr sheuqghae lawr. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqyawf nymr ngar heulof-aer aer ma. Uqduq tanqnymr lavshawr-euq garkawv-anr tafler-awr nae, ngar iqnan Christmas arnan aryamq keuvlar taq-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq mawrdo bi lavshawr-awq. Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq mawrdo bi lavmuiq-awq, bi lavcav-awq. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr maqbi lavmuiq maqbi lavcav nar, nawq-eu daefzir tanqpaef tanqpav-euq daefzir maqpyeuf ler nya. 2023 khof-eu lafkhoer arnavni doer-awr guiqlanq maqza ni arnavni yashaq lawr khawf bidzeur-awq. 2024 khof-eu lafkhoer nar, nawq-euq mawrdo teugar teu Sanqpaq Yeqsur nae bi lavshawr-awq. Uqduq tanqnymr nymrma-anr lavshawr-euq lof-aer nawq-anr bi lavshawr-awq laer ngar heulof-aer kurcawq le. Tiqkawv lof-aer haw-ir ma. Uqduq tanqnymr nymrma lavshawr-euq garkawv ngar tiqpov arciv ja ma. Sanqpaq Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr ir-anr ngae tiqjawr uqduq tanqnymr nymrma-anr le nga. Uqduq tanqnymr nymrma-anr le ngae tiqjawr, Jeqgaf jeqkar mr-euq deuq mawr ngaq, yawr anqluf-eu, mawrner anqluf-eu de, cifmyaef anqluf-eu, khaqkhoeq anqluf-eu, pyur dawqpar naeqluf-eu, jirjeuq biza laer dawqpar naeqluf gar mawr ngaq. Nar Sanqpaq Yeqsur-aq nuima paelar ngaq. Uqduq tanqnymr teugar teu-aq, guiqlanq shar-eu nymr jav bipyeuf-eu mae. Aerkhawf nawmaf dawqtawvluf teu-aq, uqduq tanqnymr teu, ngaq Da-euq uqduq tanqnymr teu laevdzuq bipyeuf-ir taq nga laer heulof-aer aernaeq-euq mae. Heulof-aer aernaeq-awr nae arcav yur-awr, arcav cav pyeuf pyeuf-awr, juif juif-aer tae-awr nae jeqzaq har ngeur-eu tsawrhaq ngeur-eu taedov jir-euq mae. Aqyuif nymr, haeq garkawv teu kawv-anr tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ja sawr lar-euq ma. Aqyuif nymr, nymrcif ngar laqkhaq yawduq ma caer nya. Aqyuif nymr, nymrcif ya ja lar-euq mirnae ngar ghawqmyanrni maqja, nymrcif aqkawr kawr ma ja lef ma. Nar, heugar heukawv-anr ya ja shaw-ir ngae tiqjawr, uqduq tanqnymr nymrma teu aqjox baelar nga laer arcir cuiv ja shaw-awr dawq-anr haw-ir ma. Aqyuif nymr, uqduq tanqnymr nymrma teugar teu Yeqlursaqlaeq meuq-eu jav-eu Sanqpaq Yeqsur nae lavshawr-ir-euq teu aqjox baelar-euq nga. Aqgeu deuq-anr nae danqbae-awr nae uqduq tanqnymr nymrma pyeuflar-euq nga laer haw-ir ma. Aqyuif nymr, haeq gar hawjeq Morseq-eu zir-anr nae baelar-euq mae. Aqyuif nymr, Morseq-eu zir nae baelar-euq nar aqjox baelar-euq nga laer aer-euq nar, Morseq hawjeq Irsaqleqlav tsawrjeuq Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov lef-awr, bawrtsanq bawrdanr janr-awr nae, Sirnav gawqjawq-anr jawrler-awr nae tiqjawr, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-euq mae. Ngar nawmaf naeq-aer jawrle-eu gharduq jawrle nyani, nawr saeqghawv tiq ghawv ghawq laer heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqyuif nymr, saeqghawv khoer ghawv-eu nae iqnymr uqduq tanqnymr pyeuflar taq-euq mae. Aqyuif nymr, aqjox aernaeq nga laer nar heulof-aer aernaeq mae. Aqyuif nymr, Heqbyaer deuvma 8 deuvzaq 5 lafkhoer heulof-aer taq mae. Aqyawfmaf mrluf-eu khoer-aq, mq-eu khoertav mr-eu de, mq-eu khoertav mr-eu jeq-eu narsmr hawr-eu aqbar lovni taefmae. Morseq saqpar saeqghawv ghawv-eu laer ghae ngae, Miqyaer Morseq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Yawqjeq navluf gawqjawq-eu khoertav nawq-anr bimawr-eu aqbar lof-aer durni yawmuiq-aer ghawq laer heulof-aer naeq mae. Aqyuif nymr, heugar deuq-anr hawngae tiqjawr, Miqyaer uqduq tanqnymr jawr-eu laer aer-eu teugar teu-aq, tsawrhaqzaq nae tsov-euq gar jawr maqngeur nga. Saeqghawv teugar teu ya tsovni, Miqyaer Morseq-anr byaqnaeq nga, bimawr nga. Bimawr ngae tiqjawr, Miqyaer aqjox taq nga laer nar, nawq nae saeqghawv ghawv-eu teu-aq, uqduq tanqnymr tsov-eu teugar teu-aq, narsmr hawr-eu aqbar lovni taefmae. Aqdir maqngeur-a aermawf nga. Aqdir maqngeur-a laer, aqdir maqngeur-a laer aernar, Miqyaer jawrduq maqngeur-a laer aermawf nga. Teugar teu hawngae, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, ngaq nae nawq-anr gawqjawq khoertav har bimawr-eu lof-aer yawqjeq navluf saqpar saeqghawv yawmuiq paq-aer ghawq laer heulof-aer aernaeq mae. Khoerngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf tsawrhaqzaq nae bawqtov tov-awr nae tsawrhaqzaq nae tsov-eu gar maqhageuf nga laer mawrlar nga. Miqyaer aqyawf jawrnya ni aqyawf tsov nga laer heulof mawrlar nga. Aqyuif nymr, heugar nae nar, saqpar saeqghawv teugar teu Morseq Miqyaer nae bimawr-euq lof ghawv-euq teu uqduq tanqnymr pyeuf nga. Aqyuif nymr, nar heugar nae nar, Sawrlavmoq-eu zir keuvlar-euq nar, aqyawf uqduq tanqnymr nymrma tsov nga. Aqyuif nymr, heugar deuq boftaq-eu, uqduq tanqnymr nymrma, uqduq tanqnymr nymrma tsov ghaq-awr nae Sawrlavmoq aqyawf Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae heulof-aer aernaeq mae. Miqyaer-eu nawr-aq, mq hawr-eu mir teu khawfni nawq-anr maqha nya-eu, nawr maqjawr luf-eu, ngaq nae uqduq tanqnymr tsov-eu nymr teu nawr aqjox jawrluf nmr laer heulof-aer aer-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq nae uqduq tanqnymr tsov-euq gar maqjawr-eu nga laer mawrlar nga. Miqyaer aqyawf nae tsov-euq gar, aqyawf nae tsov-eu hmq-anr aqyawf jawr-eu nga laer heulof mawrlar nga. Tiqdzerdzaq-anr aer nar, aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer jawrnya ni nymr maqtsov nya nga. Aqyuif nymr, Miqyaer aqjeq mirnae maqtsov nya nga nar, aqdui ha Miqyaer nae bibae mirnae bae-eu jeq bae-euq ghaq-euq jawrnya ni aqjox tsov nya nmr. Aqyuif nymr, heulof mawrlar nga. Aqyuif nymr, yawjeq maqjeq ngar heulof-aer ma. Yaciv teu aqdui ha jawrnya ni nymr tsov nya mae laf. Aqyuif nymr, aqzaf teu aqdui ha jawrnya ni nymr tsov nya mae laf. Aqyuif nymr, maqtsov nya. Aqyawf-aq aqdui ha lof maqganr-eu mirnae, aqdui ha lof maqnya-eu mirnae, aqdui ha tsawrhaqzaq khawfni heulof nga. Aqyuif nymr, Sawrlavmoq aqjox taq nga. 1 Sanqpaq deuvma 8 deuvzaq 27 lafkhoer heulof-aer taq nga. Aerkhawf, Miqyaer-or, nawr mirtsaq-euq khoertav jawrnya ma lor. Nawr-aq, mq hawr-eu mq deuq-eu mq khawf maqjawr lof-a. De, maqjawr luf-a laer taq ni, ngaq nae tsov-eu uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer ngeur dzaeq aqjox-aer jawrkhar za-eu laer heulof-aer aernaeq mae Sawrlaqmoq. Aqyuif aqnyir teumirnae Miqyaer tsawrhaqzaq nae tsov-euq uqduq tanqnymr maqjawr nga. Teumirnae Miqyaer aqyawf jawr nyani aqyawf-anr yawf tsov nga aqyuif aqnyir. Aqyawf-anr yawf lavshaw le nga. Aqyawf nae tsov-euq nymr maqngeur nar maqjawr nya nga. Miqyaer lawr. Nar-eu mirnae uqduq tanqnymr nymrma teugar teu aqgeu jeq-anr aermawf nga laer aer-euq nar, aqdui ha mawrdo-anr daeqdzaq naeq nga aqyuif aqnyir. Jarlif-aq Jarlif nae yabi puir mae laer aer-eu lof-aer, Jarlif aqjox-aer taq nga, yaerbof jox-aer taq nga laer taq nga. 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 16 lafkhoer, nawmaf Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-awr, Miqyaer-euq saflar nawmaf-euq lafkhoer jawrluf-eu mae laer nawmaf maqsiq nya le lor laer heulof taq nga. Aqyuif aqnyir ngar heulof-aer ma. Yaerbof-eu garhaw ngae, uqshoe Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 13-anr nae 16-anr keuv haw ngae, Sanqpaq Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma lavshawr le laer aer-eu khoer-aq, uqduq tanqnymr nymrma heunymr-anr aqdir lavshawr-ir mae. Aerlawr khawf, saflar paw-anr taf-eu dawqtsuif jav laf, aqyuif aqnyir-or, aqbar jav laf, aqjox jav nga laer aer-euq nar, Sanqpaq Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma lavshawr-ir-euq khoer, nawq-eu uqduq tanqnymr nymrma khoer aqgeu nymr la laer nar, nawq-eu mawrdo pyeuf laf, aqyuif aqnyir-or. Nawq-eu mawrdo pyeuf-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur nawq-eu mawrdo-anr lavshawr le gar aermawf-a. Uqshoe nae aer ma lawr. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf nawq-eu mawrdo-anr ya lavshawr le-a. Nawq-eu mawrdo teu uqduq tanqnymr pyeuf-eu mirnae, aqyuif aqnyir-or. Nawq-eu mawrdo teu uqduq tanqnymr pyeuf-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf jawrnya ni, Miqyaer jawrnya ni, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu mirnae aqyawf jawrnya ni aqyawf lavshawr le jeq pyeuf nga, aqyuif aqnyir-or. Haeq gardeur haw-ir ma. Tsawrhaqzaq-euq uqduq tanqnymr, tsawrhaqzaq-euq mawrdo teu uqduq tanqnymr aqjox pyeuf-a laer, Ardanqbae sanqbof deuvma 1 deuvzaq 27 lafkhoer heulof-aer taq nga. Khoermirnae Miqyaer aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni tsawrhaqzaq bae-euq mae. Tsawrhaqzaq-anr bae ngae, Miqyaer-euq shaevdzeuf-anr durni bae-euq mae. Aqyawf zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur bae-euq mae. Teu Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae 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 ngae, aqyawf jawrduq bae-euq laer mawrlar nga, aqyuif aqnyir-or. Aqyawf-euq uqduq tanqnymr bae-euq nga laer, aqyawf jawrduq bae-eu nga laer aqjox mawrlar nga laer nar gardeur haw ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 2 deuvzaq 7-anr heulof taq mae. Miqyaer pyeuf-eu Ya've Miqyaer mirtsaq-anr nae shaqjaev yur-awr tsawrhaq tiq ghaq taev-euq mae. Khoernar, tsawrhaq khoerghaq-euq narmaer banq-awr daef-eu saf baw-anr naeq-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq daef-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Heugar hawngae, saf khoer daef-eu saf baw-anr aer-eu bawr-ir, tsawrhaqzaq taev dzeur ngae-aq, luvlav maqghae nya nga siq, aqyuif aqnyir-or. Aerlawr Miqyaer aqyawf-euq saf baw-anr naeq khoer, aqyawf-euq saflar bijawr-ir ngaq gawrdeuv. Tsawrhaqzaq-euq nuima-anr, saflar-anr, Miqyaer aqyawf-euq saflar bijawr-ir nga. Teumirnae Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-eu nga. Miqyaer aqyawf nae tsov-awr, aqyawf nae tsov-euq khoer aqdui ha mawrdo, aqyawf nae janr-eu gar aqyawf janrnya jawrnya ni aqyawf tsov-euq gardeuv aqyawf jawr-ir nga, aqyuif aqnyir-or. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aer-eu Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 24-anr aer-eu, Miqyaer-aq saflar pyeuf-eu mae. Khoermirnae, aqyawf-anr uqduq khartanq-eu tsawrhaq saflar-euq lafkhoer hawr-eu tsaq-awr dawr-euq lafkhoer nae yatanq-anr mae laer taq mae. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-awr nae, aqyawf-euq tsawrhaqzaq-euq lafkhoer saf baw-anr Miqyaer-euq saflar bijawr-ir dzeur-awr nae, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr, Miqyaer-euq jawrduq pyeuflar shaw-euq mae. Khoermirnae Miqyaer-aq saflar pyeuf mirnae nawr uqduq tanq ngae nawq-eu nuima saflar teu nae yatanq-eu mae, aqyuif aqnyir-or. Gardeur par-eu ma. Aerlawq khawf uqduq tanqnymr teugar teu Miqyaer nae heulof bae muiqtaq-eu gar heulof muiqmuiq jav nmr, Sanqpaq Yeqsur uqduq tanqnymr khoer lavshawr le laer maqloq nga lawr, aqyuif aqnyir-or. Aerlawq khawf tsawrhaqzaq teu iqbax mr-eu baqdanae Miqyaer-euq uqduq tanqnymr khoer maqjawr nyani pyeuflar nga. Miqyaer maqjawr nyani, Miqyaer maqjawr nyani pyeuflar-euq mirnae Sanqpaq Yeqsur ya lavshawr le nga laer mawrlar nga, aqyuif aqnyir-or. Miqyaer maqjawr nyani aqjox pyeuf-ir nga aernar, Ardanqbae sanqbof deuvma 3 deuvzaq 6 nae mawrlar nga, aqyuif aqnyir-or. Zaqmiq aqbur khoerghaq arbawr khoerbawr-euq, arbawr khoerbawr hawngae, dzaqmuiq paq-aer ghae-eu dzaqmuiq paq-aer ghae-awr myavnuiv haw ngae khawf yaler paq-aer ghae-eu uqtaf, arbawr khoerbawr-aq zaqsiq tsawrganr anrlar nya-eu nga laer haw-euq mae. Khoermirnae, aqyawf arbawr-euq arsiq pyav-awr dzaq-euq mae. Khoernar, aqyawf naeq-aer jawr-eu aqyawf-euq khaqdzerzaq-anr khawf bidzaq-euq mae laer, Miqyaer nae taqdzaq taqdawr laer aertaq-euq arsiq-anr pyav-awr nae dzaq-euq ngae tiqnan iqbax mr-awr, Miqyaer-aq iqbax naeq-aer maqtafler nya mirnae, Miqyaer-euq saflar uqduq tanqnymr nymr maqjawr nyani, tsawrhaqzaq-euq mawrdo uqduq tanqnymr pyeuf-eu khoergar maqjawr nyani ghawq-ir ngaq aqyuif nyir-or. Haeq teugar mae, Lormav deuvma 3 deuvzaq 23 aertaq-euq tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-awr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir taq-euq mae laer aer-eu, haeq teugar teu nae kaq-ir nga aqyuif nyir-or. Haeq gar deuv haw ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 6 deuvzaq 3-anr aertaq nga. Khoermirnae, Ya've Miqyaer aer-eu tsawrhaqzaq shiqshaq pyeuf-eu taefmae. Ngaq-euq saflar mqmaq maqbyav zarzir aqyawfmaf-euq lafkhoer maqpar jawr-eu ma laer aertaq mae. Miqyaer nae tsovtaq-euq uqduq tanqnymr Aqdaq hawr nae Erbav-anr jawrluf-eu jawrnya ni tsovtaq-euq khoer iqbax mr-eu tiqnan-anr nae iqbax anrlar-euq mirnae, saflar khoer yawshawr mirnae, Miqyaer yawshawr hawr-eu iqbax yawjawf khoer maqjawr nya-euq mirnae, tiqkawv lof maqkeuq nya mir Miqyaer saflar dov-ir shaw mae. Miqyaer uqduq tanqnymr nymrma cawv-ir shaw mae. Cawv-ir mirnae, Miqyaer aer-eu, Ardanqbae sanqbof deuvma 6 deuvzaq 3 aer-eu, Miqyaer, Ya've Miqyaer aer-eu tsawrhaqzaq shiqshaq taefmae. Ngaq-euq saflar mqmaq maqbyav zarzir aqyawfmaf naeq-aer maqpar jawr-eu ma. Aqyawfmaf-euq arhu-aq 120 khof taefmae laer aertaq mae. Khoergar nae Miqyaer maqjawr nyani pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav zarzir maqdaef nyani pyeuflar taq-awr nae, Miqyaer-anr maqsiq nyani pyeuflar taq nga. Miqyaer maqsiq nyani pyeuflar taq-euq mirnae aqjox pyeuf-eu nga laer aernar, Lormav deuvma 3 deuvzaq 23 lafkhoer, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-awr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae kaq-ir taq-euq mae laer aer-eu mirnae, Miqyaer-euq saflar maqjawr-euq mirnae, aqdui-aq mawrdo lafkhoer, saflar lafkhoer Miqyaer-euq saflar maqjawr-eu mirnae, Miqyaer uqduq tanqnymr nymrma jawf-ir taq-euq mirnae, aqduimaf yawshaef khanqsaer nae kaq-ir taq-euq mirnae, Miqyaer maqsiq nyani pyeuflar taq nga. Miqyaer maqsiq nyani pyeuflar taq-euq mirnae, aqyawf-anr Miqyaer maqsiq nyani pyeuflar taq-euq mirnae, aqduimaf aqjox jov-aer janrluf nga laer aer-euq nar, haeq gardeur haw ma. Dawqtsuif puigar ir-anr ma de-eu pov-a de. Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 13 nae 14 lafkhoer lof taq nga. Yurdav tsawrhaq Baqsaqkaq yawbui bui-eu aryamq paelar-awr, Yeqsur Yeqlursaqlaeq-anr le-euq mae. Khoerngae, Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer mawrner yawr hawr-eu khaqkhoeq anq-eu tsawrhaq-anr yamawr-awr, pyur parnaeq parnaeq-aer jawr-eu tsawrhaq-anr khawf yamawr-euq mae laer. Aqyawf nymr, heugar hawngae tiqjawr uqshoe aer ma lawr, nawq-euq mawrdo-anr nae ngaq mawrdo teu, Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq jawrduq pyeuf-a laer, iqbax mr baqdanae Miqyaer-euq saflar maqpar jawr nya laer. Khoerngae tiqjawr haeq gardeur boftaq-euq dawqtsuif teu mq-anr le-anr ma. Yurdav tsawrhaq-euq Baqsaqkaq yawbui bui lar-eu paelar ngae, Yeqlursaqlaeq laer aer teugar teu-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq jawrgar oe-euq gar aermawf mae. Uqduq tanqnymr laer aer teugar teu-aq, aqdui haq mawrdo-anr aermawf mae. Aqdui haq mawrdo-anr, aqdir aqma nar gardeur lafov hawngae Yeqsur mawrdo laer taq, aqkar nmr Yeqsur mawrdo laer taq gar nae aqdui haq mawrdo aqjox pyeuf nga laer ngar ja sawvlar siq teugeuf. Uqduq tanqnymr laer aer teugar teu-aq, aqdui haq mawrdo-anr aermawf. Aqdui haq mawrdo aqjeq jeq janrluf nga aernar, mawrner yawr hawr-eu khaqkhoeq anqluf mae, hawr-eu pyur parnaeq mawf, pyur parnaeq luf-eu mae laer aertaq nga. Aqjox-aer nga laer nar, aqdui haq Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya-euq mirnae, aqdui haq nuinoeq aqjox nga teu, nuima lafkhoer noeq-eu khoer, mawrner anq laer aer-euq nar, aqjeq nga laer aernar, jeqgaf jeqka mr gar aermawf nga. Aqdui haq iqnan aqgeu jeq jeqgaf jeqka mr paq nga. Iqnan aqgeu jeq anq-anr nae yadzaq nga teu, iqnan pyur aqjox pov lanq paq nga teu laer, iqnan aqgeu jeq aqjox janr nae pyur za nga teu laer, heujeq taef shar sawr luf nga. Nar pyur parnaeq-eu laer aer teu khawfni, aqdui haq pyur javlar nar meuq pyur parnaeq-anr nae jirjeuq lavjeuq mya lawr. Ngaq pyur teu yur nae jirjeuq aqjox janr jeuq paq nga, aqjox janr paq nga laer, teujeq taef shar sawr luf nga. Aqdui haq Miqyaer garkawv tiqpawf-iq maqshar sawr luf nga. Sanqpaq Yeqsur hawmawr ngae aqdui haq daefzir-anr, aqdui haq nuima lafkhoer Miqyaer-anr tafler nae tiqjeq maqshar sawr ni jawrluf-eu gar hawmawr-euq nga. Khoerngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur nuima davlar-awr aqjox janr-euq nga laer nar, arcav yur-awr cavpyeuf pyeuf-awr nae Khoernar, uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer aqyawfmaf dawqtawvluf-anr mawrner hawr-eu yawrdeuq-anr taedov-awr pyur parnaeq-eu deuq-anr khawf, aqyawfmaf-euq ghawqjeq khoer ngawqdzae-awr nae aqyawfmaf-euq pyur khoer khawf ngawqdzae naeq mae laer aertaq. Aqyuif aqnyir-anr, aqjeq mirnae ngar khoerlof aer nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur uqduq tanqnymr lavshawr le khoer-aq, nawq-euq mawrdo pyeuf-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur hawle ngae tiqjawr nawq-euq mawrdo, nawq-euq saflar, nawq-euq nuima khoer-aq, jeqgaq jeqka mr-eu pyur parnaeq-awr nae lavdzaq-eu jirjeuq lavdzaq-eu heu garkawv taef sharnoeq luf-awr, Miqyaer-anr taf-eu garkawv tiqpawf-iq maqshar noeq ni, Miqyaer jawrduq maqjav nga. Miqyaer-euq jawrduq maqjav-euq, Miqyaer-euq jawrduq maqjav-euq mirnae Miqyaer aqyawf lavshawr le nga. Aqyawf jawr aer nga laer aer nar, aqyawf khaqkhoeq anq-eu deuq-anr khawf heulof-aer aernaeq-euq mae. Khaqkhoeq heudeuq bafdov ghae-awq. Ngaq Da-euq nymr-anr laevdzuq duq taqbi pyeuf-ir laer aermawf-eu nar, uqduq tanqnymr taq, uqduq tanqnymr teu-aq, uqduq tanq-eu maqngeur nar guiqlanq shar-euq nymr yabi pyeuf-eu mae. Aerlawr khawf nawmaf jeqgaq jeqka mr-eu nymr bipyeuf-ir taq nga laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, nawr nawq-euq mawrdo teugar teu nawr aqmyan guiqlanq shar ngae, nawr nuima lafkhoer nae yashar-eu mae. Teu mae uqduq tanqnymr pyeuf-eu nawq-euq nuima lafkhoer, nawr dzeurlaf ngae, uqduq tanqnymr teugar teu-anr zmq-awr nae, nawq-euq mawrdo teugar teu zmq-awr nae, jeqgaq jeqka mr, aqjeq mr khoerjeq pov teujeq pov, pyurshuir pov, shiqshaq-anr muiqlar-eu, aqcawq-anr dawqdoer ngaeq-eu teujeq garkawv taef ngaeqtaq-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur maqjawr le nya, Miqyaer-euq saflar maqjawr le nya. Nawr guiqlanq maqshar luf-a. Nawr aqgeu jeq noeqluf nga nar, jeqgaq jeqka mr garkawv taef noeqluf mirnae, nar-eu mirnae haeqgar aertaq mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu teugar teu, uqduq tanqnymr nymrma lavshawr le teugar teu, uqduq tanqnymr nymrma teugar teu aqyawf mawrdo aermawf le laer heulof-aer taq-euq mae. Nar aqjeq mirnae ngar nymrcif Sanqpaq Yeqsur aqyawf mawrdo pyeufle laer aer-eu gar nae, ngaq-euq aqdui-euq mawrdo pyeuflaf laer aqjeq aer la laer aernar, ngar nymr aernaeq ma aqyuif nyir de. Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 21 lafkhoer par hawkar ngae heulof-aer taq mae. Aerkhawf Yeqsur aer-eu, uqduq tanqnymr nymrma khoer-aq, ngaq-euq mawrdo-anr aermawf-eu ma. Sanqpaq Yeqsur aqyawf mawrdo-anr aermawf-eu ma laer aertaq nga aqyuif nyir. Nar ngar uqshoe uqduq tanqnymr nymrma lavshawr le-euq khoer Sanqpaq Yeqsur aqyawf mawrdo-anr aermawf nar, aqjeq mirnae ngar nawmaf-anr hawr-eu ngar aqdui mawrdo la laer aermawf-a aqyuif nyir-or. Haeqgar haw-ir ma. Erpersu deuvma 1 deuvzaq 23-anr heulof-aer taq nga. Kalizaq armur-aq, Kali-euq, awjeq Kali tiqbyan ni byan-eu Kali-euq mawrdo mae. Aqyawf-aq, yawqjeq navluf-anr bibyan lar-euq mae. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo pyeuf nga. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur uqduq tanqnymr lavshawr le-euq khoer, aqyawf-euq mawrdo pyeuf-a laer aer-eu mirnae, nawr Kalizaq armur pyeuf-eu mirnae, nawr Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo pyeuf nga. Aqjox pyeuf nya nga laer aernar, Erpersu deuvma 5 deuvzaq 30 heulof-aer taq nga. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, aqyawf-euq mawrdo-euq arsaer pyeuf-awr, aqyawf-euq shiqshaq hawr-eu aqyawf-euq shaqyoeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-awr, aqdui uqduq tanqnymr nymrzaq pyeuf nga. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq, kawrjeq Kalizaq armur-euq mawrdo pyeuf-eu mirnae, aqdui ha nar, Kalizaq armur-euq mawrdo-euq khoer arsaer pyeuf-eu mirnae, iqnan aqdui ha Kalizaq teu-aq, uqduq tanqnymr nymrzaq pyeuf nga. Uqduq tanqnymr nymrzaq teugar teu tiqgar uiqler nar, uqduq tanqnymr nymrma pyeuf nga aqyuif nyir-or. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf tsawrhaqzaq nae de, Miqyaer nae baetaq-euq uqduq tanqnymr nymrma, uqduq tanqnymr khoer Aqdaq-anr nae aerba baetaq-eu gar, Sanqpaq Miqyaer jawrnya-eu uqduq tanqnymr khoer tsawrhaqzaq nae lavcawv-eu gar, de, lavcawv-eu gar aqyawf yawshuif shuif laer tiqpov par lavshawr le-euq mae. Miqyaer aqyawf uqduq tanqnymr nymrma aqyawf jawrnya ni aqyawf yatsov-eu mae. Tsawrhaqzaq nae maqtsov naeq nya. Teumirnae Miqyaer aqdui uqduq tanqnymr pyeuf-eu teu aqyawf jawrnya ni aqyawf tsovle-euq jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif nyir-or, haeqgar par-eu ma. 1 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 27-anr heulof-aer taq, nawmaf Kali-euq mawrdo mae. Khoeruqtaf, aqyawf ghaq, aqyawf de tiqghaq tiqsaer pyeuf-eu mae laer, nawr nae ngar Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo-euq maqsaer pyeuf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu mirnae, nawr nae ngar nar uqduq tanqnymr nymrzaq pyeuf nga aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae, uqduq tanqnymr pyeuflar nyani aqjox janr nga laer aer-eu nar, uqshoe aer ma lawr. Aqduimaf iqbax mr-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur hawle ngae tiqjawr, jeqgaf jeqka taef mrluf-aq, ngar ngaq mawrdo heulof-aer ma aqyuif nyir-or. Ngar Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya lar nga de. Ngar Miqyaer-euq garkawv tiqpawf-iq maqshar naeq haw-aq. Ngar guiqlanq khawf maqshar haw-aq. Teumirnae ngar aqgeu jeq sharnoeq nga laer nar, ngaq nuima lafkhoer-aq, or-iq nishawq ngar pyur aqjox pov za nmr. Or, ngar kharnaeq khawf-aq Kavli meuq-anr taf maqter ir nae pyur aqjox ya pov nya paq nga. Or, ngar pyur jav teugar teu jirjeuq aqjox lavjeuq paq nga. Or, ngar ya teu kawq teu jav teu aqjox janr nae jirjeuq lavjeuq paq nga. Ngar gar mirtsaq jav teu aqjox lavjeuq paq nga laer ngar heu taef sharnoeq luf-a aqyuif nyir-or. Heu taef sharnoeq luf-eu teugar teu aqgeu aer nga laer, Sanqpaq Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma-anr ir ngae aqjox mawr nga aer nar, yawr anqluf deuq, khaqkhoeq anqluf deuq, mawrner anqluf deuq hawr-eu pyur dawqpar naeq-eu tsawrhaq, yawr anqluf deuq teu awq ni jeqgaf jeqka taef mrluf mae. Aqjox nae anqdzaq nya paq nga laer shar sawr luf mae. Nar, mawrner anqluf deuq khawf ni jeqgaf jeqka mrluf mae. Pyur dawqpar naeq-eu deuq khawf ni, aqjox janr nae pyur teu jirjeuq lavjeuq paq nga laer khoerlof taef sharnoeq luf mae aqyuif nyir-or. Khoerngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-anr ngar yamawr-euq ma. Ngaq mawrdo khoerlof nya. Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur arcav khoer cav pyeuf pyeuf-awr nae, jeqgaf jeqka mr laer taef sharnoeq-eu aqcawq dawqdoer ngaeq-eu aqcawq-anr myawf dzaq mawf-eu shuir dzaq mawf-eu khoer dawqtawvluf taedov jir mae aqyuif nyir-or. Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-anr ngaq mawrdo teu uqduq tanqnymr pyeuf-eu teu lavshawr naeqlaf-euq mae ngaq-anr. Lavshawr naeqlaf mirnae iqnan-aq Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv taef sharnoeq luf ma. Iqnan-aq Sanqpaq Yeqsur-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqjox maeq paq nga, aqjox tsafgaq paq nga, aqcawq guiqlanq aqjox pyeuf paq nga laer taef sharnoeq luf-eu ma aqyuif nyir-or. Nar teumirnae iqnan ngar heulof-aer naeq ma. Yaerbof boftaq-eu Yorhaq deuvma 3 deuvzaq, Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 13 nae 16 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur nae uqduq tanqnymr nymrma lavshawr-eu laer aer teu, nawr nae ngar pyeuf-eu mae. Nawr pyeuf mya laq laer nawr haw sawr haw aqyuif nyir-or. Sanqpaq Miqyaer aer-eu nawq-eu mawrdo teu uqduq tanqnymr pyeuf-a laer aer-eu, nawr guiqlanq armyav pov shar haw-iq. Nawr nae aqjeq sharnoeq luf le. Uqduq tanqnymr nymrma khoer nymr dur nga laq nawr. Uqduq tanqnymr nymrma khoer aqgeu jeq pyeuf nga. Miqyaer uqduq tanqnymr khoer laevdzuq pyeuf-aer daq nga. Jeqgaf jeqka mr-eu pyur dawqpar naeq-eu hawr-eu khaqkhoeq-anr, jeqgaf jeqka mr nae turlar kif janr har ngeur, nawr guiqlanq armyav pov shar haw-iq. Ngar ngaq mawrdo uqduq tanqnymr hawngae, Sanqpaq Yeqsur nae lavshawr uqduq tanqnymr hawngae, aqghoer khoer beu ngaq mawrdo lawr ngaq-awr laer, Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-anr lavshawr naeqlaef lawr ngaq laer, Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir ler-awr nae ngar yawqha geuf ngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur garkawv heukawv dawqtawvluf taedov jir naeqlaf mae aqyuif nyir-or. Haeq laer taq mae aqyuif nyir-or. Lormav hawjeq 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 16 lafkhoer, nawmaf Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-awr, Miqyaer-euq saflar nawmaf-euq lafkhoer jawrluf-eu mae laer maqsiq nya le lor laer heulof taq mae. Nawr uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu mae aqyuif nyir-or. Miqyaer-euq saflar jawrduq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq saflar jawrduq nawr guiqlanq sharnymr pyeuf-eu mae. Guiqlanq sharnymr aqjox pyeuf nga laer nawr, nawr maernmr maer tae nae aqmyan guiqlanq shar ngae nawr haeq gar sharluf mirnae nymr khoer nymr shar-eu jeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq nae tsovtaq-eu gar uqduq tanqnymr pyeuf-eu maqnga aqyuif nyir-or. Nawq-eu mawrdo teu mae. Uqduq tanqnymr pyeuf-eu ghawqmya ghaq jawrle nar, aqdui ha Kalizaq teu-aq, uqduq tanqnymr nymrzaq pyeuf-awr, ghawqmya ghaq uiqler nar uqduq tanqnymr nymrma pyeufler-eu mae. Ghawqmya pyeufler-eu gar khoer-aq, Yeqsur-euq mawrdo laer kur-eu mae. Heugar aertaq-euq, nawmaf Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq saflar nawmaf-euq mawrdo-anr nawmaf lafkhoer jawrluf mae laer maqsiq nya le lor laer heulof-aer taq-euq mae. Aqyuif nyir-or, Ardanqbae sanqbof deuvma 6 deuvzaq 3-anr aqjox aertaq nga laer nar, khoermirnae yave Miqyaer aer-eu tsawrhaqzaq shiqshaq pyeuf-eu taefmae. Khoermirnae ngaq-euq saflar aqyawfmaf-euq lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir maqpar jawr-eu mae, maqpar jawr-eu ma. Aqyawfmaf-euq zir-aq 120 khof taefmae laer, iqbax mr-euq mirnae, aqdui ha-euq mawrdo pyeuf-eu uqduq tanqnymr teugar teu Miqyaer maqjawr nyani Miqyaer-euq saflar maqpar jawr pyeuf-ir mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 6 deuvzaq 3 lafkhoer hawngae tiqjawr, yawf Miqyaer aqyawf uqduq tanqnymr teu nymr-anr jawr khof le mawf mirnae, aqyawf-anr yawf ya tsov le mirnae, ya lavshawr le mirnae, Sanqpaq Yeqsur bi oe-awr nae, aqyawf tiqpov par lavshawr le mae. Miqyaer lavshawr le mirnae aqyawf aqdui ha-anr Gawrliqtu deuvma 6-anr jeq deuv, Gawrliqtu deuvma 3 deuv-aq 16-anr aertaq-euq, nawmaf Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-awr, Miqyaer-euq saflar nawmaf lafkhoer jawrluf mae laer maqsiq nya le lor laer aerle-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-euq saflar yawshuif shuif laer jawrkhof nyani, yawshuif shuif laer par lavshawr le-awr par bae par le mae. Aqyuif aqnyir-or, haeqgar tiqpov par haw-iq ma. Gawrliqtu deuvma, 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 17 lafkhoer heulof-aer taq, tsawrhaq tiqghaq nav Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma lavcawv nar, Miqyaer khawf aqyawf-anr lavcawv taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr, uqduq tanqnymr nymrma yawshawr mae. Nawmaf uqduq tanqnymr nymrma mae laer. Teumirnae heulof-aer aer ma, aqyuif aqnyir-or. Aqdui tsawrhaqzaq teu Miqyaer nae baemuiq taq-euq Aqdaq-anr nae Erbav-anr bae ngae tiqjawr, shaqjaev yur-awr nae taev-awr nae tsawrhaqzaq taev-awr nae khoerngae yawdaef maqngeur siq de. Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-euq navmaer bawq-anr puq laer saf bawr ngae, Miqyaer-euq saflar bijawr-ir mae. Miqyaer-euq jawrduq pyeuflar shaw mae. Yawmuiq muiq laer Miqyaer nae baetaq gar, yawmuiq muiq laer jav gar, tsawrhaqzaq iqbax mr-awr nae Miqyaer-anr taedzae-euq mae. Aqyawf-euq Miqyaer-euq saflar maqjawr nyani, Miqyaer maqpar bijawr-euq mae. Miqyaer nae tsovtaq-euq nymr teu nymr aqsawr-anr bijawr nga nar, Saqdaq-anr bijawr-euq mae. Saqdaq-anr bijawr nae Miqyaer-euq garkawv maqshar noeq ni, yawqha-euq gharduq taef-aer jeqgaf jeqka mr-eu har ngeur-eu, pyur par naeq-eu har ngeur-eu jeq taef-aer sharnoeq sharnoeq jawr-euq mae. Sharnoeq sharnoeq jawr ngae tiqjawr, Miqyaer aqdui ha-anr gaq-eu baqdanae, aqdui ha naeq-aer jawrmawf-eu baqdanae, tsawrhaqzaq yawqhar yawqha Miqyaer bijawr ni nyani maqjanr nya mirnae, Miqyaer aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef-aer ghae-eu mirtsaq khoertav bi oe-awr nae, aqyawf uqduq tanqnymr teu hmq-anr lavshawr le mae. Lavshawr le-awr nae aqyawf nawr-euq daefzir-anr tiqpov par jawr khof le mae. Miqyaer-euq saflar nawq-euq daefzir-anr tiqpov par jawr khof le mae. Teumirnae, nyiq pov tiqpov-anr Miqyaer nae par lavsav taq-eu gar, tiqpov par lavcawv nar, Miqyaer khawf khoerghaq-anr lavcawv ma laer aertaq-euq. Haeqgar aertaq nga de. Hawsher nawr ardanq bae ngae pov, Miqyaer nae baenaeq taq khoer par lavcawv-awr nae, Sanqpaq Yeqsur par zafkale-awr nae par lavmuiq le-awr par lavshawr le-awr tiqpov par jawr le gar, par lavcawv ghae nar, Miqyaer aqdui ha khawf lavcawv ma laer aertaq mae. Haeqgar yawshuif tiqpov gui ma. 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 17 lafkhoer, tsawrhaq yawqghaq navluf de, tsawrhaq tiqghaq nav Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma lavcawv nar, Miqyaer aqyawf-anr lavcawv taef-a. Aqjeq mirnae aer-eu nar, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma yawshawr mae. Aqyawf-aq, nawmaf uqduq tanqnymr nymrma pyeuf mae laer. Nar teumirnae, nawr nae ngar Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae par tiqpov par lavshawr-euq uqduq tanqnymr nymrma teu nymr taqpar lavcawv laer ngar heulof-aer aer le, aqyuif aqnyir-or. Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 16 lafkhoer heulof-aer taq mae. Aqyawf khaqkhoeq anq-eu deuq-anr khawf aernaeq-eu, khaqkhoeq heudeuq bafdov ghae-awq. Ngaq Da-euq nymr laevdzuq duq taqbi pyeuflar laer heulof-aer taq mae. Aqyuif aqnyir-or, nawq-euq daefzir lafkhoer aqjeq anrluf la? Uqduq tanqnymr maqbi pyeuf nya ni aqgeujeq anrluf la? Khawr bafdov dzae-awq. Bafdov dzae-aer nae, 2023 khof-eu lafkhoer, de, 2023 khof-eu lafkhoer, nawr Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae, maqshar noeq, maqshar sawr ni, guiqlanq maqshar ni, daefluf lawr khawf ni arngir teu-aq byaerdzae yaf-awr nae, 2024 khof-eu lafkhoer, nawq-euq lafkhoer aqgeujeq anrluf-aq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma teu hmq-anr Miqyaer-euq jawrduq maqngeur ni, aqgeujeq bijawr taq le. Hawr-eu guiqlanq shar nymr teu guiqlanq maqshar ni, aqgeujeq sharluf le. Haeq teu ngar, Sanqpaq Yeqsur nae arcav cav pyeuf pyeuf-awr nae bi taedov-awq. Bi taedov-awq. Bi taedov-awq, aqyuif aqnyir-or. Tiqghaq navnav uqduq tanqnymr le khawf, uqduq tanqler-euq maqngeur-a. Nuima sharnoeq luf-eu mae. Or, ngaq-euq lavkav fae khoer bardeuv-anr pantaq khoer, armyav ghaqlar nae dawrlar maqsiq mya, armyav anqmi maqsiq mya laer. Tiqghaq navnav uqduq tanqnymr le nae jawrluf khawf ni, or, ngaq-euq mirtsaq gar byaq anq taq-eu khoer, aqcawq zeur lar maqsiq mya ta, heulof maqsiq mya laer. Tiqghaq nav ngaq-euq pyur taqnav ka-anr khoer yur-eu nae, ghoer ngar jeqgaf arnavni gaf jeuq paq maqsiq nga laer heujeq taef shar sawrluf mae, aqyuif aqnyir-or. Nawr heulof shar sawrluf nar, nawr Miqyaer aryamq maqbif naeq nar, noeqpov noeqpar, noeqpov noeqpar nae, nawr 2024 khof lafkhoer Miqyaer-euq jawrduq bipyeuf-awq. Miqyaer-euq garkawv sharnoeq-awq. Miqyaer-euq uqduq tanqnymr bipyeuf-awq. Nawr jeqgaf jeqka mr nar khawf ni, Miqyaer-euq gharduq jeqgaf jeqka mr-awq. Nawr aqjeq mr nar khawfni Miqyaer-euq gharduq mr-awq laer ngar heulof kurcawq le. Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-awr nae Miqyaer nae bisheuq ghae-awq laer ngar heulof kurcawq le. Nar-eu mirnae, aqdui ha mawrdo teu-aq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-awr, aqdui ha mawrdo teu-aq uqduq tanqnymr nymrzaq pyeuf-awr, aqdui ha Kalizaq armur nae gawf ler ngae tiqjawr, uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-euq mae, aqyuif aqnyir-or. Nar-eu mirnae, ngar heulof-aer kurcawq ma, aqyuif aqnyir-or. Nymrcif-aq, ngar aryamq yawnymr nymr laer heumyavni ngaeq nar ghaq ma laer heulof-aer arpyar daqtaq ma. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, ngar heulof-aer kurcawq naeq mawf mya, yawqghaq navluf-anr nawq-euq mawrdo ngaq-euq mawrdo-anr taf-eu yaerbof ardeuv pyeuf-euq mae, aqyuif aqnyir-or. Haeqgar yaerbof ardeuv teudeuv jeq ter gui-awr nae ngar arsaq saq ma, aqyuif aqnyir-or. Nawq-anr nae ngaq-anr taf-eu yaerbof ardeuv pyeuf-euq mae. Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 13 nae 14-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Yurdav tsawrhaq-euq Baqsaqkaq yawbui bui-eu aryamq paelar-awr, Yeqsur Yeqlursaqlaeq-anr le-euq mae. Khoerngae, Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer mawrner hawr-eu, mawrner yawr hawr-eu khaqkhoeq anq-eu tsawrhaq-anr yamawr-awr, pyur parnaeq-eu tsawrhaq deuq pyur parnaeq parnaeq-aer jawr-eu gar khawf yamawr-euq mae. Yeqsur arcav yur-awr cavpyeuf pyeuf-awr, khoernar, uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer nae aqyawfmaf dawqtawvluf-anr, dawqtawvluf-anr mawrner hawr-eu yawrdeuq naeq-aer taedov-euq mae. Pyur parnaeq-eu deuq-euq pyur khawf ngawq khar-awr, aqyawfmaf-euq khawqjeq ngawqdzae-euq mae laer nar, deuvzaq 16-anr, aqyawf khaqkhoeq anq-eu deuq-anr khawf heulof-aer aernaeq-eu mae. Khaqkhoeq heudeuq bafdov ghae-awq. Ngaq Da-euq nymr laevdzuq taqbi pyeuflar laer heulof-aer aernaeq-euq mae. Nar-eu mirnae, yaerbof teudeuv teutsanr nawq-eu yaerbof ardeuv mae. Nawq-anr taf-eu mae, nawq-eu mawrdo-anr aertaq-euq jeq pyeuf-euq mae laer ngar heulof-aer kur, heulof-aer janoeq naeq mawf nya laer aernaeq mawf le, aqyuif aqnyir-or. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-or, nymrcif heuyamq lafkhoer yawqghaq navluf Merry Christmas laer heulof-aer aer-eu ma. Sanqpaq Yeqsur nawq-eu nuima lafkhoer bidaef le-awr nae, nawq-eu nuima lafkhoer bi lavshaw. Sanqpaq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr keuqler nyani uqduq tanqnymr nymrzaq pyeuflar-awq laer ngar heulof-aer kurcawq ma, aqyuif aqnyir-or. 2024 khof-anr tanqpaef tanqpav-eu daefzir bipyeuf lawr. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq gui ngae, ngaq-anr taf-eu yaerbof yaerdawq lawr nga or-ir laer khawdov nyani, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nawq-eu mawrdo pyeuf-eu teu bi lavshaw-awq laer ngar heulof kurcawq le, aqyuif aqnyir-or. Heumirnae aqyuif aqnyir-or, hae, aqgar nae nar ngar arsaq saq ma, aqyuif aqnyir de, ngar guiqlanq shar-awr nae, teugar deuq-anr dawqcar tiqbymr pan-awr nae heulof arsaq saq ma, yawqghaq navluf-anr guiqlanq pyeuf taef laer heulof-aer noeqtmq ma de. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de. Guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-or, nymrcif hae heuyamq lafkhoer nawr uqduq tanqnymr nymrma lavshaw le garkawv-anr tafler-awr nae, hae ngamaf-anr yabi hawngae tiqjawr, uqduq tanqnymr nymrma teu-aq Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo pyeuf-awr, ngamaf-eu, ngamaf Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo arsaer pyeuf-eu mirnae, ngamaf uqduq tanqnymr nymrzaq pyeuf-eu nga. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, hae, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq tanqnymr nymrma-anr bi ir-awr nae bi lavshaw ir-euq khoer-aq, nawr Kalizaq armur lavshaw-euq gar aermawf mae. Hawr-eu jeqgaf jeqka mrluf-eu gar yamawr, pyur parnaeq gar yamawr ngae, Aqda Miqyaer-or, hae tsawrhaqzaq pyeuf-eu mawrdo teu, nawq-eu uqduq tanqnymr pyeuf-eu teu, nawq-eu jawrduq maqbif ni, hae, jeqgaf jeqka mr-eu jawrduq, hae, pyur parnaeq-eu jawrduq, aqjox janr nae pov dzaq pov dawr paq nga laer dzaqdzaq dawrdawr-eu gharduq taef, yawqha pyur javlarni taef, sharnoeq-eu jawrduq bipyeuf-euq mae. Khoermirnae, Sanqpaq Yeqsur nae taedov dzae-awr taedzae-awr nae lavshawr naeqlaf-eu uqduq tanqnymr teugar-anr nawq-eu yawshawr saflar jawrle-awq laer, ngaq ha heulof-aer kurcawq ma. Ngamaf heulof-aer kur-eu ma, Aqda Miqyaer-or. Nar teumirnae haeq gardeuv narhaq luf deuq khawfni, Aqda Miqyaer-or, haeq aqyawfmaf mawrdo pyeuf-eu nawq-eu uqduq tanqnymr nymrzaq, nawq-eu uqduq tanqnymr nymrma-anr keuqler nyani, hawr-eu uqduq tanqnymr pyeuflar nyani, Aqda Miqyaer-or, nawr lavshawr naeqlawq. Yawshawr saflar-or, nawr aqyawfmaf-euq daefzir khoertav jawr nae nawr sheuqghae naeqlawq. Yawqghaq navluf nawq-eu maeqshi yawshawr jaevni cantae nya-awr nae nawq-eu yaerbof gui ngae ghovshaw nyani khawfni nawr sheuqghae naeqlawq. Dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar ma. Aqmeq. Aqyuif nyir-awr, haeq gardeuv nae nar ngar arsaq saq ma de. Ngar heugar nae nar dawqcar tiqbymr pan-awr nae aqyuif nyir naeq-aer ghawq-ir ma. Nymrcif aqgar aryamq heumyav taef yur nar ghaq ma laer ngar heulof-aer arpyar daqtaq ma. Aqyuif nyir-or, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf de. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharluf-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaev